Дорооболоруҥ оҕолор, мин аатым Зараева Татьяна Куонановна диэммин. Сааһын хаһый диэтэххитинэ 84-пэр бардым. Оҕонньорбуна 63 сыл олорбуппут 63 сылын туолан 64-үгэр барда. Биһи эби сааспыт тохору бу кырабытыттан. Дайааккалаан даҕаны кэтэхпитин да көрөн. Үйэм сааһым тохору дьарыктаммытым. Биэсиһэ таххан бараммын өссө 16 сыл үлэлээбитим. Уурайбытым чэ уонтан эрэ таххаһы буолла быһыылаах. Оҕонньорбунаан икки үлэлээппит холкуоска. Былааммын толорон ииннээн үчүгэй туох баран Москваны иин көрө сылдьыбытым. Уонна билигин кэтэх сүүһүмнэн дьарыктанабын. Кыһыннары сайыннары бэйэм оҕолорбун кытта куолаа сылдьабын. Оҕолорум манна бааллар бэйэм төрөппүт оҕолорум бары. Сайын оҕонньор оттоһор, Оҕолорун кытары тэбис-тэҥҥэ бу уурайбыт аҕыйах хонно. Ынахтарбыт үчүгэйдэр, үүттээхтэр, сүөһүнү үчүгэйдик көрөн аһатар. Кылаамны эрэдиимэ, эрэдиимин кэс таххына сүөһү үрэр игинниир. Тутустахха үчүгэй уонна үчүгэйдик аһаттахха үүтү аһы биэрэр, туруга да үчүгэй буолар. Биһи кыһын уотурбаны биһи харыстаабаппыт. Кыһыннары сайыннары иһэтэбин мин. Минньэ гынан үүтү буолуна биэрэллэр, сайын да элбэх биэрэллэр. Төрүөхтэригэр да үүтү үүттэрин биэрэ тураллар. Хас киэһэ ыан тахсабыт, хасыа да таҕыстахпытына ньирэй хаама, ньирэй хаама сылдьар буолааччы. Киһи курдук кэпсэтэ сылдьабын. Таптаан, ыалдьан ииннэн сытааччы, да киирбэтэхпинэ ол. Онтон түөрэ таҕыстахпына ынахтарым маҥырыы-маҥырыы һыллыыллар. Аһарыытын иин бэйэм аһатабын. Оҕолору астыммаппын, тоҕоллор, хороллор ол иһин. Бэйэм сылдьарбын ордоробун. Үөрэнэ ааппын онно. Чэ миэхэ ыарахан эрэ көтөхтүннэр Хаан бэйэлэрэ күдьэллэр мин ыыбын, хөп аһатабын, ньирэйдэрбин иһин, отторун бэйэм киллэрэбин. Ыарахан диэбэппин. Наоборот ыарыйдахпына иһин хотоммун айдахха ахтабын суохтуубун. Холобур, кыраты ыарыйдахпына хотоҥҥо хотоммор таҕыстахпына үтүөрэн хаалам. Сүөһү көрөр диэн киһи дьоло. Дьол. Киһини үлэ дьоллуур. Үлэттэн дьоллонон таххааҕын. Олох олорбоппун. Оҕонньор эмиэ оннук. Иккиэн оҕонньор һээкэй тэлгэһитигэр ону маныка маһын сыһын ыраастыы тэлгэһитин күдьээччи. Кыһын буоллаҕына ол дайаакка уолбун кытта мана олоробут иккиэйэҕин һэ. Оҕонньордоох кыыһым алтынньы бүтүүтүн ана дьиэлэрэ бараллар. Бэдиэстээххэ таатия биэрбиттэрэ. А биэрбит дьиэлэни өссө көрбөххө да сылдьабын. Таатияны итии диэн тулуйбаппын. Сүрэҕим тохтоору хаайар ол иһин. Бу бэйэм диэн быдан ордук диэммин. Дьиэбэр ото ол иһэ ас астыыбын. Дьиэбин уоппун хомуйабын. Аспын күөспүн бэлэмниэхпин наада. Дьиэм муостатын бэйэм хууйабын. Киини көмөлөһүннэрбэппин. Һин бэйэм туохпунан холбунан һин этэҥҥэ үлэлии сылдьабын диибин. Наһаа үлэлээмэ дииллэр да мин тиэрэ чүүс бараатым. Дьоллоохпун диибин өссө тоҕуһуоммар да хаспат да тиийдэрбин сиэннэрбин улаатыннардарбын диэн олоробун. Сиэним үһүөн уолаттар олор кыралар аҕалара эрдэ бу үс сыла туолан эрэ кыралар, кыра оҕолор хаалтара. Олорбун киһи харакыннарбын диэн олоробун. Өссө олорбут киһи диибин дьоллоох эмээххинэн дьоллоох эмээххиммин дэниэм этэ. Билигин дэнэбин, хомойбоппун даҕаны, курутуйбаппын даҕаны.